Skuru yeri ya bijibone gotoka nsemeri yeri goma ase bunge ya Kitutu Masawe miye kaunti ya Nyamira niko baganiri omubunge o Kitutu Masaba krivugisha iroko ne kibunanko baga chiralishi nyumba chiake bara kubatikana no baro monene ogendrete comment kana ase skuru iyo chingakiye chini go mwalimu monebwe skuru yenyare kubori ya bayiboli kone kibunanko ne kibali chinsa bana bako kirani skuru na chinsa bakuru oro ligaya kwa naya kumaiga yuko twalege karamo na bayiboli tukuri ya lero ya ase skuru iyo asana bakurunka na kogenda ase skuru yuko stedi scholars Kitukurwa se kaunti ya Nyamira Paul Cap Okara norobochurwa senchira yoboime nige ikaro kyarengene kirenga yokoroso mwaka asaba buli abaiga banyara kwa bakwigwa na mona bali mu gukinyara kwa bakubwata na bunenchira ya moyo gukinya skure yiga eliyabe Meshak Rure principal Riabe secondary school igoto wana no muibuli na bayibuli bonsinga abana witagara to kubaririsa 12 nere na wana to kupime sabunga omwana oyo onyorwete skuru saa 12 chinsa 12 chinsa irenga bwenete wikaka gukwana maiga yege karekyo nigo mwalimu munene bwe skuru yiga agendera kwa bagakuburia abo bali kubwatira na bunenchira yemo yokwenekia abana babo ngo twara bale chinga kicinyororo ilyo gosoma sugwaka ne bisagwe bio bibatungetie egenkyo abayibuli baito tubwatirane ekenyore keneki asana ge surround the school ngo totebikere challenge abana bakonyora nyambali bagotaka gopotea batubwatisi na nyinabo ekati abalimu bakwana munandize TV niko baereiro mukyobo asiba tebire niko baratkunyara kwa bakobeko mukyo munene kwende kibuna eskure yigango chikunyarire ko bagegokinia ebirengo bya masomo abo gwatira no kuyankora agati y'abalimu n'abana abalimu baito mbare committed okara bare gasingiya kubuka bali mambi basomina magaro bono to kwene kari kya bayibuli basapoti abana babo especially kinyaruka baruera abana babo kibesa mapema kiri kitakeira se school Seriatan Samuel Simba my deputy principal academics Riabe secondary school na nchingsaran stobisia mangana ya masomo nta da koranga abana bartuga da school yeito basomere gubiya baetire gubiya egera bagande ko crach course chi university awa ko basaba manyara ko to abana sobonge enda to nyara ko basom yako are school we na are school engiya ase Masaba no kulinda sinsema yayo mwalimu munene bwe skuru yiga niga agendere koba akobuli mujumbe kurwa soro gongoriga kwene kibunanko hene kiale korisho kwa magacho egekogera niga mubaro bwa bana bange orase skuru yiga ito ya expanded ya kinire kurwa enga kinacheta around 2019 na rata bana bale karibu 680 wano ndo janga ya bere marakabera sabu wale saidi yeru moja karibu 300 iga na nyinabo nigaganire kinyomba cyake barakora isigwa ejo jikogenda mu namazingira ya Sajayiga enyore karibu na Sajayiga nigo amacha ko yabacinga kimbura ya ture Asayiga nigare tente koros chicho nigo buna wanenga kiembure go tunigo chigo ichora igo to saba kara nyore kibesa chinde chiroro anyare gotokonya tunyare korosia modern toilet nerera tokonya ko the moment imbrego twanyane chicho chiri chigo ichoro igoro bono chiabo bokongwa abana munana kibagutumia mweli oye abebuli obekana Sajayiga nigo bagendera ko bakulira ngamba kunyara ko babakubwatrana iligo kine skure yiga sibabuli abebuli bande kunyara ko bakoira omuri oyo bunenchire ya moyo kinya skure yiga Asama Lieta Jared Atuti, I'm the Parents Association chairperson. Aseigo engosaba abayiboli tubwaterane tusukie gurudumweye ekiagara kisemi nakyo obugima bwa mambe ane na abana baito nare nabuki bengi cyeito tokubatebya abantu baito korumukia na abana baito tokorumukia abayiboli to fees mapema wantu waseme iyo gokoro kuja korwa se school yeri yabe bono kuika tunyo konyora matokeo ara yengenjo ginko report rigeta seneke obwanchete Kyandizi TV kurugiga se skuru yiga yeri yabe gotoke meye sub county ya Masaba North meye county yiga ya Nyamira njigo nkuru kwa Polycarp Okara